Sarnong Irongpi Northeast News Focus Ahem Phumati CEO Rongpi Sanghua Phan MLA Bidasing Ingleng Pen Legal Notice ke Pale Kalyon Yelang Royalong Bomb Blast Thaidon Karen Hai Hui Pen Lang Okiri Ing Tonang Pupu Rongasar Karbi Student Association KSA La Pen Song Atum Pen Kepachini Po Mukasong Rangki Teron Mate Kiridhon Teron Ahemalong Anerlo Porphai Ke Bithong Hawar Teron Chingrum Amai Atum Chithan Chimum Amai Kang Nipo News cover wang thapu sinili phan nang chopha pon lo kachun ria teng pen nili tame berta pachetak lo nangli tum kado with heglong lo la pen non nangli tum phan video clip nangli tum phana paklang ekpo la hello nangli tum lang ekha la pen bidasing leng lang phan kine palambang kala pulo je kes tanang sigi pilo si nonalang li phan bang kinir lo kalama bang kala ke jong sinem sinir lo tenili tum ni ke katherak thek kote nangli people therak thek thidet ke athe nangli ke muni jungjung dali alang itu si bang we det long ten nil tung arona teng sinil tung horbong arlong sistem kon pon bohle arlong sistem de kon niya bangke ye karbia khai long badu phanta un edet nei Sarnong Irongpi Northeast News Focus Ahem Phumati CEO Rongpi Sanghua Phan MLA Bidasing Ingleng Pen Legal Notice ke Pale Lason si kedam tangar ni difu MLA Bidasing Ingleng la pen inut arlo sopen social media hong jai along isi video viral aputhak longri krehini sar habia mai la pen hema longria saramaya tumpen matijong ni phai player ni MLA Bidasing Ingleng aphan lasong ni atum hang hia prang inut pherangki klembang mati Northeast News Focus Ahem Phua Phan Legal Notice ke Pale hamki nilimithang ta chemang hume me bino Atheke niliphan longri krehini sar habia mai la pen hema longria saramaya tumpen niliphan birta ke pachitak jia phan si niliphan nang hang pen nili birta pachitak ponlo Bonta MLA Bidasing Ingleng abang puthot niliphan legal notice nang ke Pale rock along ke jong ponki nili thangnat adaya vipina phansi 10 crore atangka nang tu nang ji pusi legal notice along jongpo Tangti nilitum pherangkia sai choklem chotatum kupuson si 10 crore atangka chitu onji ma mate koson pensi nili adai kitu po alam thelo lasi MLA Bidasing Ingleng aphan Northeast News Focus Ahem Phupen MLA Bidasing Ingleng aphan chuning rile thotlo lahaya lam thea puthake kepa chanpon lake longri krehini sar habe amai la pen hema longria saramaya tumpen kaningje ponalam thesi nili kirebdun chot anbe lasi nili tum public tv karbi anglonga channel hin penta ake hai Bidasing Ingleng aphan chuning ri ponalam theke lapu henlo Northeast News Focus Ahem Phua Phan Legal Notice Withdrawal Serak nangji pusi nili tuma hin pen chuning ri ponlo Tangte ang tonalam the Northeast News Focus Ahem Phupen kaningje ponalam the pen le ang ton penar jupon iksina News Report Public TV Karbi Anglong Nilimen Sarnong Irongpi nili Northeast News Focus News Channel CEO and founder lo kedam tang November inquiry year ni niliphan dongkamukam Karbi Hemtun pialong longri krehini sar habia mai lapen hema longria saratum MLA Bidasing Ingleng alangli social media long video viral aputhak alangli phan matijong ni phai clear ni kang sai ji pura nang hang lo ke hang labangso video mate labangso niliphan news cover wang thapu sinili phan nang chopha pon lo alang litum nang chopha teng pen nili pali dun lo halada la pen alang litum kachun ria teng pen nili tame berta pachetak lo nang litum kado with heglong lo la pen non nang litum phan video clip nang litum phana paklang ekpo la hello nang litum lang ekha la pen bidasing leng lang phan kine palambang kala pulo je kes tanang sigi pilo si nonalang li phan bang kinir lo kalama bang kala ke jong sinem sinir lo tenili tum ni ke katherak thek kote nangli people therak thek thidet ke
Ate nang like muni jungjung dali. alang itu si bang wit jet long ten nil tung arona teng nil tung horbong arnam kami konpon nohle harlong kami e konpon Unia bangke ke tarbia khai long batu phanta un edet nai to. Labangso a video puthak legal notice nili phanang palero legal notice la bangke lahan lo la sila bangso legal notice long ketok bangke lahan lo mo nali tumla dakta porhi igno la penili tame paklang konik po tu sarnong erongpi CEO reporter editor Northeast News Focus lapen reference your defamatory news clip under the headline Northeast News Focus public telecast in the Facebook page of Northeast News Focus portal. My claim bidasing Ingleng son of let bura Ingleng alangi nilipan labangso notice bang nang pale kroklo notice nang pale bang ke patumi ni phaing koraner ke parni sinili labangso notice chelong lo ako isi bangela long I'm also give you notice to pay a sum of Rs 10 crore rupees 10 crore only to my said claim as damage and loss of reputation and goodwill ko salang ladaketok nah hamlo nili ke note reporter matang te pherang ke klembang phu nili tumke kupima ka theklong ahok alam kupima khala sinili tumke rara phan paklang pinangji lasi nili video lai da kipi putakali bonta long rikreni sar habia mai lapen himalong ria saratum nanga cho phateng alang litum kachuning ria teng pen alang litum kupima kaningje la soteng sinilike birta pachetak chotlo birta ke pachetak lake alang li phan kapatherak la pukali bonta alang li phan kapachini la alang li phan ke than se nilike la bangso nili methang news channel la long pen kapang dak pa lasi alang li phan matijong ni phai player ni si ke hanglo bonta me hang hia prang nili phan la bangso notice nang pale rok ba nili ningduk piklo pipot ma 10 crore la paisa nili kosong se 7 days sang bong pi unpo lapen nili rideng non suri sien ta ave pulotang te 10 crore mate 10 crore kuti ke patang kan nili ko nat pen non ki pipo jong sinili kuti ke mate 10 crore la tangka ni troxi mate hithi royang bong yong sinili thek thek pulotang te nili phan pitong neng hoi pune chichini ne pin lo lasila sopu thak pot ningduk pik anlo pima nili thangda chini nemunit nili ke nut pherang ke klembang pucho kuma nang li tum jong sinili phanang hang pulotang te nang li tum ningkarong alam mo nang li tum ningki oy alam mo nang li tum kisung alam mo nili ke paklang nang kokjing lapen nang li tum ningki oy ningkarong lapen kisung alam kareng me alam pusita nili jong si nang li tum na chuni ria teng pen paklang play pulotang te nili ke pherang ke claim mate media aron rules and regulation tamini ke aron kharkan mate aron kang dipusi punang kokji la soteng penili kupima ahok kupima ke theklong halachi nili padam lo tangte nili phan nonapor la person legal notice nang pali pen nili phan ke ther la person warning ning ki pi pu bang ke nili koson lo non kamathap jongsi nili kaphere kathirik pen nili kupini chemandet pini cheplangdet pulo tangte kumad la dai chen po lapen lapuson jong si media tum ke claim pherang ke tum ke claim ke damalong ke kham khedun lapen ke ther ke hap ke ber dokok pulo tangte nili tum ne prang si ke dinglang non si kar biang long ke media pherang ke ta nang ke klang ason lang pulo tangte ahok alam akam ko song se rara phan pachini thek po kachi dip kachi ber kachi lang rop kachi kham kheyong se ili tuma long do ko polo tangte nili mathalo ke dam tangar ni state news atum tame bate kapre news long tame video la pen kapre ta ke klang du pik bonda nili ke paklang dunde la so joine pen rara tum pinang an social media long media phan ki putot ki pusit kang nek choi ki puchoi du pik lo bota media tum insam rilo lase MLA ake hai bida singing leng phanta chuning rilo la puson nangli ke claim bang ke nilihin pen ningduk pon lo pima nili ke thang kali di amuni nili me thang jongjung pen le kapahan chalam la puta kali lake bang
habe long rikrehni habe sar la pen hema long ria sar atum kaningja alamat tengsi nili ladak ningje ponlo nesi lasi nili pini ladak labang so chatai long pen karbiang long arat do ano phanta chuning ring tu nili phan labang so legal notice ke nang pali roklo posi ning vening dap nili pitong cheplang jine pitong jaman jine thangta chiputek the lasi nili koson pensi ka chepa jok jima la pen koson pensi labang so alam kang samjima phan katu betum ta nang cherap du nang jipusi nili chuning ri ponlo pima lapuson jong si nili tum ahok akam claim long le la pen ahok alam jong si ni tum pachetak long le pangdak long le nang li tum phanang share long le pulu tangte nil tum karbiang long pherang ke claim ase acha kong bedat po la pen aron bedat po jong si nili tum pherang ke atum phan jong si manpeng nang pipe pherang ke tum phan jong si kelang rop kelang red lapuson du kok pulu tangte kiwang jilang arni ge nil tum paklang jia son da paklang hai hedet po pimi me son da ni tum pi hai hedet po la pen nilitum aphan madule nang chopha madule nang chuhang cheta ningki duk ningki oyalam ningkarong alam ta nilitum kapaklang ja phan sungkrum po asi garbiang long arat do an phan ta nili chuning rilo labang so chatai long pen nang litum nili phanang cherap dun fact tha labang so kisung ke jok ja phan lasi nang litum labang so legal notice abang nang litum porhi ek tame nili nang litum phan paklang pon po jong si 7 days ang bong 10 crore pipe bute nili pitong cheman chine nili long 10 crore paisa ka nili ave lapen kosom si nili pithek po nali to mathai tha nali to phanchuning ri perfect la kardo Kalion nialang roelong bomb blast thaidon current high hoi pen lang okiri ing tonang pupu rong asar Karbi Student Association KSA lapen song atum pen kepachini po Lakhain koi rapon nilip MAC constituency ke parlo chuki hola richomili towar krong thom chitok along nilip rong asar KSA lapen song atum pen chithan chimom asai deng ponlo rong asar Karbi Student Association KSA lapen song ke ja atum isi kalion yalang roy aprang ateng son ke mesenji aphan rada tumaphan pachini po bangso ke pachini ponalam theke kalion yalang roy along ke maduta bomb blast mate bom ke pang bopen lapen thaidon mate dowai ke chor lapen betari pen oke maya sai ke klem pon long lelo pusi sodak pen rada tumaphan pachini po ke tengarona teng pen ke patoi ti pen ki klem pon abang phua phan ki sodak pen insai ponang kok po puta rong asar Karbi Student Association KSA lapen song ke ja tum pen pachini pon nilif chuki hola pen nilituma pherang ke tharson tiron ang kilo bierta news report public TV Karbi anglo nangletum media korte atumpan niletum ahin pen akeropi paprang lo piposi pini apor non apor nangletum phan niletum nangke pha pen ke pangruma polam theke lason hela thema ongdung ning kana prang pen tame langroi mate nile balong tame arnam kapinchong apirthe la pen langmesan apirthe la solong langroi langjeng aliracham dopik ilitum ning rong long lo montame pinangan phi wangbom pen la bangso alang roy pena job nona por bang ilitum ka chithek long bangke arnam ka pinchong alon dopik lang roy lang jeng pen ke chenglok la pen ladak ke duason lang roy long ke duason jasemet ok hai hoitame alon dopik ilitum thek long lo pinangan phi bangke ilitum munilatum lang roy tame ke phalang ho la sonsi ilitum chithek ponlong lo la sipini nang litum phan ke phapon along nilitum ladak department pen forest department men adolo la pen Karbi rong asara mai la pen Karbi lo charli asong ben amedolo la pen partame Karbi anglong klembang phuatum jalin bang phuatum dame chinghona sartum dame dolo alang latum pen bidi sore chipi ponsi la bangso aja mek deng ponlo la si pini la bangso athengno pen pini pen nilitum othip pola pen arjap thi popozin litum la bangso mai ke deng ponlo pi polo tangte la jasemet phonglang piaroi det kali la penili barlo
jasmen non le tum sung lor pen ki puji bangke nili barlo ki do alang roi do an lang roi puthot ako arnam ka pinchong alang roi son thot kapi du thuje phan alira cham kapi du thuje phan se pini pena bangke la bangso alang roi along arnam ka son se alang roi alira cham ke badu thuje phan jasmet okhiri na thu nona por bangke okhiri na thu aron repen okhiri na thu la bangso arnam ka pinchong apir the alon du pike arnam ke kaphalang hoje phan la ka pinchong kali alira cham ka pidu je phan se arnam ke pinchong la so along se aron ke kim atum tame landak forest ek pen tame aron ke kim do langroi ke phalang ho lahai bangke aron kali la bangke alira cham ke pidu je phan se la ke litum phan arnam tame nang son se pilo la pen ladak forest aron pen tame forest ek pen tame aron ke kim do la bangso aron karkan pining elitum kedo pirthe kedo monit la pana parta me tu methang nile ba monit atum langroi ke phalang ho nile tum thek ponlong lo la sila ke ning oi me la pen ning duk me alam lo la sila bang solam the nile tum thek ponlong posi bidi sore chipi sipi ni ka chetong sara tum la pen ke the kiding la pen social organization atum la pen student atum pen matha ponsi la bang so ang deng ponlo je pini pen bang ke la bang so langroi along jasmet blasting kapang bo pen ogri long le la pen battery la pen electric pen short pen la dak ogri long le la pen parta me thaidin la pen kaprek government pe ka sonse kapivir kok la bangso medicine pen ogri long le posi nile tum bangke jong thi pen la pen ot thip je phansi pini nile tum nang le tum phan ke pachi thang je phansi pini bangke nang chu phapon lo la se la bangso berta ar sigjit pen ke pachi thang bonje phansi nile tum chunri pon la pen jong se konat ne langroi blasting la pen electric shock la pen aparta me thaidin hai pen kiri jong se theklong lok polo tang the la bangke thetan adai nile tum rong asar pen me en pon po la pen aparta me alang le tum la bangso pen apot alang le tum adai ke madu phanda me piponong le dat po la bangso bangke alang le tum chahar jang nang ko po la pen aparta me jong se kiri atum dat kali jong se kinam atum hata me nile tum la ansi pupon jong se ko mane ke kinam atum se me jong se ke chotoi do kok la pen kinam atum hata me nile tum ansi pupon po electric shock pen ke wana ok la pen jong se thaidin pen kiri ok la pen blasting pen kiri ok jong se thekdunong lok pen ke chunam nun thu la bangso birta bangke rat hong jai long wan vede la pen lam hoi bang ewan thu the desi ke chunam nun joy jong se theklong bolo tangte kinam atum han bangke nile kinam atum hata nile tum king sai ponji pusi nile tum pinil bangso chatai pen ale tum phan pachitak pon lo la se chuningri lo tengne ne pin pen la pen anutin nile bolong kedo akar bi data me la pen ka prek rengman non la pen aling akhai tum same langroi okiri bangke pini pen bangke fasizal pen la pen jar ke chuar pen la pen keteng par ko pen rita chok bonta me blasting la pen electric shock la pen aparta me thai den hai hoi pen an mangke ogri longle posi pini sodak pen niletum nangletum theng no berta pachi tak pan lo pen isin arduna sangti arlong ni phur la pen theng pi theng prang la ge pi pen la ke jor la so la bang so abang la le tu pen ke khang du ini udun ji mang la bang so bang ta me niletum ke dam tang penanganar ni aprang da me niletum lam hoi hai hoi ke department along niletum ke pale do lo la se la methang manual pen jong se ke phur aron do polo tang te la bang ke phur non bon ta me aron re pen forest ek pen abat akam jong se theklong bolo tang te la bang ke kham khenai posinil tum pin pura lo ke pinam lo la bang la tum unan ke pra pen department atum amethang aka sai chiklem bon posinil bang ke ning thelo la pen prabjin pen la bang so sai bang ke machinery akam bang ke pangton bon posinil department ma se ning the don lo media korte tumhan lapen rongasar amai lapen concern youth of nilips atumhan je la sona sai ke deng pot pen niltum department phan na nang ke hang pot choroik lo si alang litum ke deng asai bang me pik lo niltum ta un an pen ke forest department pen ta cherap dun po ko alang litum pen collaborate pen si lahai ke illegal hormone bang ke stop naik nang po Matijong ni phaing ko rasil kep mukasong rangki teron mate kiridhon teron ahemalong aner lo porphai ke bithong hawar teron chingrom amai atum chithan chingom amai kang nipo Mayalam the karbi kur phorang bong pen teron ta isi kur kang thim pu pensi matijong ni phaing ko rasil kep mukasong rangki teron mate kiridhon teron ahemalong aner lo porphai ke bithong hawar teron chingrom amai atum chithan chingom amai kang nipo
บางโซไม้อลองไม้จิปะเฮมผู้ปอนลักิบิทุงฮาบาร์เตรอนจิงลมอามายผู้โฮเรนเตรอนเห็นเป็นไม้จาริปอบิดาซิงเตรอนบิทุงฮาบาร์เตรอนจิงลมอามายกวงจุนบางเห็นเป็นสีไม้เก็บพาลำเททันปัจจินีปอไม้ลองอัลฮีอามันเป็งเป็นเตรอนจิงลมติริปีอามายผู้รูปนซิงเตรอนจิตงดุนบางโซไม้ลองบิทุงฮาบาร์เตรอนจิงลมอามายเคลมบางพีตุมโดอันจิตงดุนสีเตรอนนอกหุมตรอกatom eprang ki bang gr nian ki nang ni pu chi pu pe pin pen teron tang ti teron ning isi kengka misi ke klem ki dam pon ji aphan chi than chi mum pon manping aluhi rupon sing teron alang li hin pen teron no khum trok ang bong ki klem ki dam ponang ji asonamum do anta than paritika ki jutsi mai phu alam the pa jermi pon pen mai ing samjin pen chikak pon la pen kiri thon terona hin pen alang di ning kimi pen mai kachitonga rat do an aphan an isan chulin raplo adun thu men miji lems a chairman bidasing teron a hin pen ta chitong dun pusi nilitum public tv karbiang long channel along biar tanang pale news report public tv karbiang long